Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Allah memberi kemudahan kepada kita sehingga Partai PAS Aceh dinyatakan oleh KPU Pusat sebagai salah satu partai lokal yang lolos untuk dapat ikut pemilu 2024. Ini semua adalah karena keikhlasan kita. Ini semua adalah yang pertama karena keikhlasan kita. Lebih dari itu adalah karena doa daripada orang-orang kita, ulama-ulama kita. Meunurot tuan, nyoe dua boh hal. Nyang partai geutanyoe sehingga jeuet taikot pemilu karena yang pertama doa daripada para alim ulama, dan yang kedua keikhlasan geutanyoe. Hanjeuet kon ata nyan. Maka sebagai wujud kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, uroe nyoe geutanyoe taadakan syukuran di makam Malikus Saleh. Kenapa harus di makam Malikus Saleh? Sejarah mencatat bahwa Islam, selamat datang Syekh Fadil. Islam mencatat, sejarah mencatat, dari tanah Pasè inilah Islam mengembangkan sayapnya ke Asia Tenggara. Tacok tafaui, sebagaimana Malikus Saleh telah berjaya menghidupkan Islam Ahlu Sunnah wal Jamaah Al-Asy'ariyah Maturidiyah. PAS Aceh juga tetap akan mempertahankan dan membela mat sampai ke liang lahat, sampai titik darah terakhir, supaya jayanya Ahlu Sunnah wal Jamaah Al-Asy'ariyah Maturidiyah di Aceh dan di seluruh Asia Tenggara ini. Hadirin dirahmati Allah, perjuangan untuk membela Islam sebagaimana wasiat daripada Abon Samalanga, Abuya Labuhan Haji, beuet seumeubeuet. Nyan pokok. Di samping nibak beuet seumeubeuet, mari kita berjuang lewat jalur politik. Kenapa? Karena nyoe adalah perintah daripada gurée-gurée geutanyoe. Lôn tuan secara pribadi, meunyoe kon peurintah Abu, kon peurintah gurée, han lôn tem lôn. Han cit. Karena nyoe kon geuyue piléh bak geutanyoe. Nyoe beumuphom tanyoe. Nyoe peurintah, meunyoe peurintah wajéb laksanakan, cap bak bintéh, labang bak papeuen, kiban nyang ulama kheun hanjeuet meutuka. Lambang partai geutanyoe kapai. Nyan kapai nyan ata neupeugét lé Abuya Muda Wali, neuseumpurnakan lé Abuya Profesor Muhibuddin Wali. Ulama-ulama geutanyoe, geutanyoe mandum nyoe cuco dan cot Abuya Muda Wali. Ék kapai Teungku. Hana deuh goh ka. Pat rata that. Ék kapai. Bék neupeugah hana peue, Abu, kamoe meu-ék u glé. Hai, kali nyoe tsunami glé, kon tsunami laôt. Meunyoe tsunami laôt jeuet taék u glé. Tsunami glé ho taeuék. Ék kapai Teungku. Bék le that Kanaan geutanyoe aneuk-aneuk ulama. Ék kapai dan lheueh ék kapai bék na nyang tubôk kapai.